Matoto folofon fatalo fatu Samoa lau fafonganga mesol mai mo mai le tautua ma le unanga ale EFKS TV le fo tatu se mai le tatu pokalame o le fafina nga tupulanga talavo po le youth debate o neto sanga lua o lua ne fiafi lela mai mom se sila le fafina nga lau talavo le EFKS Samoa ma lau talavo le EFKS I wa fatu o au talavo lau tongia le o le ne fiafi ia o le afina ulungole tato mata upu po lau tu e pe ona filfilia a tato tele se e tu lau tu na ona toe failo le lau faamisino e pe ona lau tongia mo le faamisino ino le nei famoe moe pe ona mata mai le tu tau mtau ia o le sui o le ofisa komisio fainga palota tamaitai a faafetai fa o le tane pa o ia a faapea foi le sunga ia muripola mo se tua foi ia ma le sunga le pule le EFKS TV sunga le faifi au ia le fupule tato lau a faamisino le o lau tongia a wale faamisino ino le famoe moe toi failoa tato paanga ngalelei pe ona yel company le SAP o le official komisio fainga palota a pele Samoa rental ngata ileo so son mai on tanga luengo so ifua maloloina ia ile vaenga lo fatawa ina so sortina fa pe male Grace Hair Salon ona ya tato paanga ngalelei ia langolango ina le nei por kalame a wale mai moanga ia male fafonga anga Samoa na no toi failo foi o finangalo mamanatu faalio le ne fiafi ia o ile o fa pe o finangalo le o talavo mar so fuangolo so fu mo lai ile o manatu foi o tato por kalame ai ona o tato fa finaunga ia male tulanga pe ona ile tato o tu le lavolo finau mai tu pulanga talavo a wale fa mo tu so le ne fiafi o le tu e pe ona fa ia finau ia ile o talavo sa wano ma ua fato e fa pe ona fa upuina suinga o le tau o fuafuanga mai le amtanga suinga o le tau o fuafuanga mai le amtanga EFKS Samoa fina mai la to te lango mo le malosi lau tu EFKS I wo fatu o le la fina mai e te le tato o tu manu e tele fa fina nga se atuia le tai o le tu lango EFKS Samoa ia mai la forsanga fa ilolo o va ia wal fa mo ne fa malenganga fa lolo o te moa I whatu lou I le pa ia potu. Tu lou lau tu lou lau savali, tu lou lau tautala. E mua na whawhitaia le alofa ma le anga lei o le atua. I lo o tauso I fua ma so matu wola. I whatalo whatu ai sui sungai whawhia ngainga ma o latu whali tua. Au tala vau tau wā. Whapea fo I le fonga o le tātou po kalama. Whapitoa se whata alo whai sunga I whamasino tātou tau wāanga. Ma alo li soifua lau li lei, ma alo li soifua manuia. O te fia fo I whailo atu a matou sui tau wā, o le tua fine le ia te risa moangu tia, ia ma le tua fine ia manuilangi tielu. Ma uli nei tau tala atu o misi waita maltoa. E tu sai male autu atu ina mai, o suinga o le tau, o fuafuanga mai le amtanga. Ua whapito au ngafa se manatu, e mātou te matua I lango ina lava le au tū. Au wafoi, e tele manoa noa I suinga ese o le tau sa tutupu I le amatanga. O lona winga e whailoa mai ai ia I tātou, o suinga o le tau o fuafuanga mai le amatanga. Na whaia e le atua le langi ma le lalolangi I le amatanga. Na ia whaia mea umalava, ma ua ia sila atu iai ua le lei. Ona ia whaia lea o le ulua I tangata, o a tamu lea. Ai ina ua ngasala le ulua I tangata, o ina na sui ai mea uma, ma sui ai wha ai unga lea tua. A tātou tala noa foi I mata uputau I le amatanga, o lona winga e anga tonu I lea tua, e wha asino tonu foi I lea tua. Awa o ia, na fuafua ina mea umalava. O suinga o le tau, e leo se vaenga o le fuafuanga le atua. Ai ona o le tangata na ia whaia, matuu I ai le filifilinga sa o luto, e filifili ai I le mea e te tau o na whai, ma le mea e le te tau o na whai. O le mafuanga tonu lava le nā ua sui ai le tau. Manatu mua, o le vaitaimia noa. I le taimi ina ua wa ai mai le atua ua ngasala le lalolangi. Sa ia whaatonu ina ai noa ina ia fause waa.
o se whailonga mau tutu le nā, e tau mai ai ia i tātou, e iei se mea o le atupu. Sa whaonga ina e le atua le lolo o se awala ea o iei an tangata. O lea e tau mai ai, nā fua mai le amatanga suinga le tau. Ina ua tupu le lolo, o se suinga tele le nā o le tau, e maofai le lotu. Manatu lua, ina ua maa le lolo. Ile kenese e valu alon fai upe luas funma lua, o lo whapea mai. O aso uma o le lalolangi e le to e utu vā ai o tausanga e lulu ai, ma tausanga e sele ai. O le maalili foi ma le vevela, o le vaito e lau ma le vai palolo, o le au foi ma le pō. Sila foi oe, o feta lainga nā ale atua ina ua mae ale lolo. Na avea o se mea e whaatupulangona i tangata, ina ia ngā lulue ma whaatino ngā lue ngā tina e, ua maafua i suinga esi o le tau. O lea e mau ai so uta ufi, o suinga o le tau o fufuanga mai le amtanga. Aftai. Ya, whaaftai misi waita, ya, o le taitai o le tūlangolango, mo le forsanga mantango fie. Ya, se atuia tangata o le tuia atua, ya, mea le forsanga mwhailolo o vaawane a fiafi matato whaafinanga. Whaaftai tele mo le manoa, I la tele mal whaalolo, whaafila ia tuai, le no whawhengainga mwhatua, lau sunga le taitai o le pulkalame, Papela lau a whamsino, aia le paia wa mwhaio na poto le nea fiafi. Tai nane so Samoa lo mwhaio na baua mai ala whaasara lau, ia le nei fina wainga. Ta alofa lava, lau talvau nei mai ufato, o a o tangata le tuia atua tuia vii, o le suirona lua, o Penelope sa alotonga, ia ma le sui mulimuli, o le sunga ia rani lo hia. Ai o tele ise e o mātou manatu, e mua na o fiatari atu, I le manatu, ale sunga taitai o le tulangolango le asa ia ta ua ile lolo ia atu uisona upu faingo fie po se upu mamla mai ta to ta fenga le ana le olo ta ua mai le sunga taitai ia morsila fia ese le meta o le natural disaster fa la velave fa le natua ese le meta o le climate change po swing le tau le ta to tala no ai ole au tu a fengai ma le fina o inga le fiafre ne o swing le tau o fuanga mai le amatanga Suinga le tau o fuafuanga mai le amatanga. E tolu ni manatu mātou te fiatala noa iai. E whaamautu ina ilo mātou te te ile au tua whirifilia. Mua ngā luenga le tangata. O ngā luenga le tangata. Lua o le tala whaasolpito suinga le tau. Le tala whaasolpito suinga le tau. Ma le lona tolu o awhianga o le suinga le tau. O awhianga o le suinga le tau. I le tusile nei ar kenesi. I le amatanga lava le tusi net ngenese o loo ta ue tono le fionga pa ia le tua. Mai lava le aso mua se ia pa ia le aso rona limo le fuafuanga le ali. I fai mai wasila sila atu le ali iwa le lei ma ato toa. A le aso rona ono le ana ia fai ai le tangata ilona fa atu sa pa ia. Ma ua atili ai ona ato toa mata ngofia le fuafuanga. Ai ina ua pa ule urua I tangata. Ono le leu sta I polo inga le tua. O ina tonu lava lea e mafuai suinga. Masui ai le tu a inga lua ai le tangata I le fuafuanga le tua ma tu ia le tua le pule e nate whaonga ina le fuafuanga sa ia whaia. O le au tua fola sia I le fiafileni o le tasi le fuafuanga le tua peitai ua te lelo na suinga ono ngā luenga le tangata soifua le tangata mana o tele le tangata e mana o e whaafaingo fie mea uma ua maafua o na ria e suinga le tau ono ngā luenga e whai le tangata soifua. O a ngā luenga le tangata, mua, susunuino le plastic po pepa ila. Lua, susunuino pa uta avale. Tolu, o kasa mai ta avale afi. Fa, o kasa mai fale ngosi o lua titeli. O nisi nei o ngā luenga le tangata e matua I whaale a ngā aile lalolangi, ma le osone, po o le afu le lalolangi. O le osone po le ngau o masa nei le afu le lalolangi. I le maua sa iene tisi, o le leia lea e pito atu I fafo o le earth, po o le lalolangi le nei tātou te iai. E tau mawhai e tau fiofia le vevela o le la e ofi mai tutonu o le lalolangi. Peitai, ina ua iai le poto salalau, ua iai le iloa to mai le tangata. Ma amata aio na fausia fale te tele ngosi ai o loa.
I le lalolangi, ma whaatele ina ai kasa ona e pei o le dioxin, furans, mercury, maisi. O inoa nei ua whaingoa i se intisi o le lalolangi kasa nei. Lea e mafuai ona whaaleangaina le osoni, po se uputu sa ua ati atia le osoni ma whaingo fiai ona ofi mai le vevela i tutonu o le lalolangi le nei. Ma si iti ai le vevela i le aso ma le aso. Le si itia leo le vevela, lea e avea ma mea e liu sua vai ai aisa o lo to ai le pito i lunga po le Arctic Zone. Ma le pito i lalo po le Antarctic Zone o wa uma ona faa tu mata manga sone o le lalolangi. Wa afia ai la nisi o tunu o le vasa Pasifika. O lo e pei ona iai tu valu ma kiwipati o nisi nei o tunu o le Pasifika wa amata ona mangoto. Ono le si o le tai. I lea tausanga ma lea tausanga. O lo wha mawina, i wha mau tutu i le interneti, wa mai a fo ino tu inatu i wha msini. So e suenga niso scientisi longa le laulangi, wha pe to e amale se fulu tausanga. Ona ma ngoto umaloa lea o le atunu ule nei o tuvadu. E le ngata i lea, au le tele mano no yo afianga suinga le tau. Ona e mafo mai le wha leanga ino le osone lava lea, e i whafo atu o le laulangi. Lea e tau fia le vevela e ofi mai tutonu o le lalolangi le nei tatou te iai. O lona winga, e wha mausali na pēlo mātou te tei. O su winga le tau, e leo ni mea na fuafua mai le amatanga. Whaaftai. Malo whaaftai, sunga te tai mo le forsanga ia se atuia te wisa. Ma ialo forsanga e tusa o tatou o tuol ne whiaf. Tuinga o le tau o fuafuanga mai le amatanga. Ma atu fia tali vawe atu lava le whai unga o le o saunoanga le tu te. O suinga o le tau, ele o se fuafuanga mai le amatanga. Ma o te tali vawe atu, o suinga o le tau, e afua mai lea i le amatanga. E peile o fausia inai e le atua mai le amatanga o lolo, o loolonga, o ti bunga mafa, ma so o stuaina mala fale na atura. A wā o le tangata na whaia i le atua, ilona fatusa mai le amatanga o puipuinga matina ina o lona tamau a inga. O le tangata soifua lava ia. Na te atina e ina lona loto i fale, puipuinga tangata soifua mai lava i le amatanga. Se iau o mai nei o na pō. Na whaia e le atua le tangata i le amatanga. Na whaamanuia iai, ma fausia le atua lona mafau. E tāpena ai le soifua ma lolo ina o lona lava tangata. Mati ina e ai lona tamau a inga. O le tangata soifua foi. E afua mai ai. Suinga ese o le tau. Se ia o mai nei o na pō. O fuafuanga mai le amatanga. E ai le mafui. Ma isi mea whale natura. Na whaia e le atua mai le amatanga. Se ia o mai nei vai taimi. Lua o so manatu, o mea mai le natura. O mawhai o na sui ai le tau. Na amata mai le amatanga. Se ia o mai le nei o na pō. O lo tūlango langu. O le lulu ina lea o le mafui e. Tutupu lo longa. Ti munga mafa. Ma isi mea o natura whapena. O suinga o le tau, pe ati munga, e whasusu ina ai ele, e ola ai mea tuto, a wale soifua malolo ina o le tangata. Ma ola ai mea tuto, e fisosoani le ati ina o le tamau a inga lava o le tangata. O suinga o le tau me le munga la, e ola ai mea tuto, ola ai foi mea fafanga, a wale whaalango lea, i le ati ina o le tangata soifua. E mawai foi leo ke sene e fia leo ke sene a wale ola whaalango e tangata Samoa ma tangata o lalang e mai se mea tua o lo e fsosoani le atina ina o tangata soifua o suina o le tau i lo longa mta whenga lea e longo puia li i mei ai pēr le wa ai tau i nei ana pō i le TV le tio manisi o whasalalaunga e awala mai lea i le longo pia li i mai pea i le sunuina lea o ota e pei o plastic
e afia ai le o soni e whaalangolango le ola tangata soifua. E afia ai le o soni e mafua mai suinga o le tau. E afia ai le ola soifua ma lolo ina o le tangata. Malo whaalo alu lava, waftai. Malo whaftai, ia i le suilona lua le whakasala a sawano, ia mo le forsanga matango fie. Ia se atuia Penelope, ia vai atu levo le mana fulfuli mailo sa me mo lo forsanga. Whaftai lava mo le avanoa. Fia whamanatu atu peo le autu, le atatu te whina wai. O suinga o le tau, ai le o whaalavelave whali ngātura. O le manatu lona lua le nei, sala whasolo pizzo i suinga o le tau. E whato mau ina pea, lo mātou te e atu, i le autu o wholasia. O lo mātou manatu, o suinga o le tau, e leo se mea mai le amatanga. Climate change, po o suinga o le tau o lo ota ua mai le itu lau i lunga o le interneti. O le climate change history, tusi e history.com editized. I le tau sanga e lua festival fitu, i le aso ono o ke topa. E whapea. I le century tasivalu o. Na amatai, ona su e scientist lau i loa o le lalolangi. Kasa ese o lo ngā o sia e le tangata soifua lea ua whaaleanga ina ai le lalolangi. E pei o le methane ma le carbon hydrates. Ma isi. A le tau sangata siiva ni ma o. Na mau ai wha mau maunga. I nei kasa ese. Ma wha mau ina ai loa. Lea e scientisi le nei wha mau maunga. O le global warming. Po o suinga o le tau. Ai le ngatai lea. Nei loa ai mani awhianga matu ia. O le atutupu i le lalolangi. O le ala o loa atangia mai i le history po le tala fasolo pizzo. O suinga o le tau. E leo ni fuafuanga mai le amatanga. O le ala o mai lava i nei o na po. Ua tele lava le awhianga o le lalolangi. Ono suinga o le tau. E pe ona awhia ai le Pasifika. Ua sisi lava i lunga le whainu mera. O atunu la e te le Pasifika. Ua awhia ona o suinga o le tau. Aisea. Aisea. Ona o le nau o malo te tele. Ina ia alu i luma le tamao a inga. E ala lea i le ngā osi ina o oloa a wafe whatawa inga. Ale lalolangi. Pe ona mo le mau i aile i tū lau Investopedia. I lunga le interneti. I le tausanga i lua o lua. Masino i ulai. E whapea. O malo Amerika. Saina, Lucia, Siamani, whapea ma Peritania. O atunu nei e limba. O lo au pizza i lunga o le lisi. O malo te tele o le lalolangi. I le ngā o sina o oloa. Ai le ngā teilea. O le toa lima. Pizza i lunga fwai lea. I le ngā o sina o se tasi o greenhouse gas o le carbon dioxide. Le e mafuai o na tutupu swinga o le tau. O lona winga. O swinga o le tau. E le o ni fuafuanga mai le amatanga. Ua mafua mai ai. O na ngalua... Ona ua mafua mai. Ona ole ngaluenga ua whaie. O e maa ule tangata soifua. Ile e neiva i tau ua tātou iai. Ua mai tau ina fo le telo mea alofa po grant e awina mai i malo e tele le tamau ainga mo atunu o le Pasifika. A wale tā pena ina. Oni puipuinga mo tangata lau tele. Ona o suinga o le tau. Lea pei ona iai le news. Sa wha mawina e le Radio New Zealand. Ile aso lua au kuso. Lua o lua. Lea na whailo ai e le tamaitai pa le mio Jacinta Ardern. Le wha mautu ina mai leo o se tino i tupe. E se 5 miliona tā la mo Samoa. E fsosoani ai i puipuinga mo suinga o le tau. Awa ele iaini fsosoani yaso. I la aso. Ona ele i tupu ai se suinga o le tau. O lea la e o mai lava i le taimi nei. O lo o awhia lava i tātou i suinga o le tau. E pe ona au mai ai fsosoani ma lo te tele. I ala ngā tupe tai miliona ma miliona. O mea moni lava. O suinga o le tau. E leo ni fuafuanga mai le amatanga. Whaftai. Malo whaftai. Ia, se atulor suilon tolu. E whakasa sa wanu. Ia, mo lau fursanga mo le nea fiafi. Whaftai mo lau awanoa. Manatu tolu. Amionga tangata. O amiona tangata. Nā fuai o na whaatupu ele atua le lolo.
whaumatia ai, ona ua ova le leanga ma le leo isi tai. Mo le mau ai ke nese lona mta upo e onu, au lona whai upo e sifuru lua ma le sifuru fitu e whaapea. Ua sila mai le atua i le laulangi, whauta foi ua leanga lava, a wao tangata uma ua leanga ia i la atou, a la atou a mio i le laulangi. Whauta o au foi, o te whao i na atu le lolo i lunga le lau ele, wha umatia ai mea ola ua iai le maa nawa o le ola o i lalo le langi, e wha umai le ola o mea uma i le lalo langi. Ma toti tau lango i na ai, fo i le nei manatu au tu, i le tau sanga luafe ma le iwa, i le aso luas fulu iwa o se tema, le sa tu la e mai ai le tsunami ma le mafu e tele, o suinga lava ia o le tau na mafua mai i le amatanga, o na i tātou lava i le wha maoni, whātua tua na i le lo tātou te pa au sili. E o mai lava i le taimil nei, o lo te lava suinga o le tau i le timunga o le vevela, ai me se ei whalawe whanā tua wa a fia ai tātou, o na suinga o le tau mai le amatanga. E ei fo i tau e lua ua whaingoa ina i tātou Samoa, o le tui efu ma le vai paolo. O le tui efu la, o le tau lea e mamango ai me tuto. E mamango ai me tuto ma le ele. Ai ei si tau lea e tuto ana mauanga. E tinga ina a wafoi, o le vai tau lea e malo ai le palapala. O le vai tau foi le funga la au manongi, ma wha ana e ei ia ma fi ngota. E pepeti e foi manu lele. O lona winga, o le vai tau lea o le tui efu, sa fua mai i ana mua, a wae le pine, ona pine wha amau o lo tātou wa aia. Ilu suia inga o le tau o lo iai nei. Ai o le vai tau o le vai paolo. O le vai tau e sele aiti munga mawanga. E fia mea ola uma awa ua leva o na ngā lala i le fife inu i le vai tau o le tui efu. Whaape nā fo i tangata soifua pe a pauni wanga. E fōlinga e au ngā le vai tau lea o le vai paolo. Mo i tātou uma o le ele ngata i tātou. A o tato mea tato ma me whawhanga e peo puaa, povi maisi. Ua sila fia la i tātou vai tau nei, o lo tutupu pea a wā nā fua mai lava i le amatanga. Alo whalo whawhitai. Alo lava, tam vai manuilangi, ya, ma alo fo i mol forsanga matanga o fio ne fiafia se atuia, rani mola forsanga. Whawhitai lava mo le awa noa, manatu e tolu, o a fianga. E whātou mauina pelo mātou te te i le au tū a whea ngai, ma le whiwhina ua inga i le nei a whiafi. O suinga o le tau, o fuafuanga mai le amatanga. E mai le amatanga, e le iaini a whianga sa tutupo le sise o manga mauna tangata, e ala lea i le suinga o le tau. Au le nei taini, ua tele mea ua a whia ai ono suinga o le tau. Na mafua mai ona ngaluenga le tangata soifua, au le whalawe lawe. O toi a fia lava le tangata ia na lava ngaluenga sa fai. E telu ni a fianga o le a utalo noa iai, o le fesili. O a fianga o le tangata i suinga o le tau. O a fianga o le tangata i suinga o le tau. Mua, wha mai. Skin cancer. Por ka nisa o le pao ilona wha Samoa ina. E mafua mai ona o le bebela o le la. Ma a fia ai pao o le tino o le tangata soifua. O le isi a whianga o le suinga o le tau le tangata. O le fsia inga lea ono whanga ino nofo ai. Ono le si o le ngata i whale, ma a whia ino whanga tū mata whanga. O sui ino whanga ino nofo ai tangata, i leona wha peretania ina o le relocate. Lua, a whianga i mea ola po manu se i tulou. E lena o le tangata e a whia i le tau, e a whia fo i mea ola po manu se i tulou. O ni se o a whianga o manu, e ele por la pea pa ele ola i aisa. Wa matauna le ai no fuanga no fo ai.
Ona wa mata ona liuswa vai aisa ona le vevela le la. Mo le mauina ile tu la wired isos. Frogs, o le lange. Tasile nei o mea ola ya fiango fie de vevela le tau. Le ai mai tau ina ile motu isa sai. Tustu wila pe o ina munga la. Eva ayale mamate o lange ita faala. Eva ayale mamate o lange se tu lo ita faala. Tolu afianga se manga. Tasile nei o va enga lo langi wa ayale tele o swinga se manga. O le fesili. Aisea. O le tali ma fuo no swinga o le tau. Ma fua mai ona nga ruenga oe ma ule tangata soifua. O nisi nei o swinga o se o manga. E au fiaile e pollution o le faleanga ina o le ea. O le tele o falenga o se o loia tunu te tele o le lalolangi. O le fata tele ina foile o le kasa ona e ufiti aile lalolangi. Na ma fua aile swinga o le tau. Ma fua aia fianga o le se o manga. Nisi o a fianga o le se o manga. O le tatu ina le ila lo la au. E ona afia ele pala pea o ina te tele ti munga. O le a whaingo fie ona solo le pala. Ma whale anga ina ni se o va engol se o manga. Ona ua le mawhai ona ta fiofi le pala. Ona e mafua mai i le tatu wina i lalo la au. O lona winga. O suwinga le tau. E leo ni fufuanga mai le amtanga. So i fua mai manuia. Alo whaftai e se mese patipati. Pati tatu fia. Alo mo forsanga matango fia ya se atuia tai o le tulangolango fakasasa wano. Ya au tele mai o to manatu fa mai lo to pitola au. Aile ia tele ina matu manatu o te fia tali vave atu lava ile. Sa no angalo sunga tai le tu o fatu. Sa e fa pe mai. E se le meta o natural disaster, e se le meta o climate change. E sa oi. But when a natural disaster is happening, it can change the climate at the same time. O na fo yesu ile tau ile taimi le na. O na fo ita ua mai enisio sui, fai mai I fa maima ua afia o na le tau. Sa tupu fo ina me I lava I taimi, ile amatanga, ile vai taimi ale whanaunga Israelu I kupito, sa tutupu fo I mea afia I tangata, ma le si o manga e mesi fo I o manu. E le ise poto ma se ata mai wha ona po ne em whai ona suia fo whanga le atua. Leo te linga o mātou manatu. E tu mau lava la mātou te ioe fo I o suinga o le tau, o fo whanga mai le amatanga. Aua o le atua na fo ina mea umalava. E le fo ise mea e tasi na whai e le I whai e io. E le mawhai e se poto wha ona po nei, e le mawhai e se poto wha scientisi, ona reveal ia mea na whai e le atua pe predict, e le mawhai e se tasi mātou te ioe ilo mātou ta ofi, o swinga o le tau, o fuafuanga mai le amatanga, so I fua mai e manuia. Ya, masi patipati o leo wa, whamai a mai ia le tūlangolango, ya, se atuia, tai o le tūte, ya mo lawa o te ringa ne fia. Ia, whaftai lava mo lava noa, ia, I le telefonsi whamutalanga na fia pia matulawa I le sunga taita. E le lei lava pe a tātou o sao I le autu o suwinga o le tau o fuafuanga mai le amatanga a tātou te le utala noa I mea tau neto tisasta. Le anga o neto tisasta, o mea ia na whai e le tua, e le au ia I se malose le tangata e le mawhai na whausia I se tangata soifua se sami. Le mawhai na whausia I se tangata soifua se savili le mafuaia wha. Au ala na whaaleanga ina, ma tele suwinga o le tau, ona o ngā luenga le tangata soifua. Lua me tau na tangata soifua. Lua me tau na iloa, ese le me tau o le man-made, ese le me tau o le God-made. I leo te lenga mātou manatu, tū mau pēa, lo mātou te tei, I le autua fōlasia. Suwinga o le tau, o fuafuanga mai le amatanga. Pe ona iai manatu e tolu o mai, ona folaina atu, natu mua ngā luenga le tangata, le e whaaleanga ina ai le o sone, ma mafua ai o na sauwhanga mai le vevela le lai te tonu o laulangi le nei tātou te o lai. Lua, le tala whasolo pito suinga le tau. Le ana o mai ai tau sanga sa whapea o na whaamaumau ina inisa scientisi longa le laulangi. Ma o lato ilo ai, wa amata o na sui le tau I le laulangi le nei, mafua mai o na ngaluenga le tangata soifua.
Ma le tolu o afianga I suinga le tau, ia le afiai tangata o manu ma le si manga. Si mea, tau na o tātou iloa, o a onga le mta upule nei o le tio I tonu a o onga, a tala noa, pe a o ina le mea ta o le climate change, tala noa lava I taimi nei, e le tala noa mai, I le amatanga, o le tātou autu o suinga le tau, o mea na fuafa mai le amatanga, a tu I sesi upu fai ngofi, lona winga na fai le tua suinga le tau, a o le mau ua fatu, e le ai lava, wana la na suia le tau, ona o ngaluenga le tangata, whamanu e mai le tua, manu te leina, sunga I whawhengainga mwhale tua, lau a whamasino, sunga te te po kalame, lau talvau mai sa wanu, ai o lau a fatu I le lofo le tua, so I fua mai manuia. Ia se mese pati mo le forsanga mata no fie ia le tute lau talvole whakasa mai u fatu malofa aftai sa ili fa aftai mo tapenanga fa aftai foi sunga fa fengainga mo lan to fortua lau au talvo ia mese o to sa fatino ina fa mo le fiaf se atu lau fa msino ia mai ni fautuanga to mati e tau faia sa wano mo fatu pe a fai to se atu le sila sango tatu fa finanga malenga fa lalo e fabobo atu se langona whapea I le tūlanga le tātou topic. E tā ua ia le tātou malama le leia po le a le winga. Ai po le a fo le mele mana o le topic ia I tātou. It's e pe ona tau maua o le tala no le natural disaster ma le climate change. But o le topic le o suinga le tau no winga o le climate change. Ia o le suinga le tau climate change is probably, let's call it a hot topic right now in the world, especially in the Pacific region. Ono tato le matua ia afiatel isuinga le tau. I think as we speak, olo ia isuia le tato malolo I fafu. Temini, let's sound negotiate lava ma big countries ia pe ono to tau. Tulanga tu ilalo kapo carbon emission. So ole points more level na when you are given a topic, if it's not clear, afa petu tele o malama le winga le topic. Please ask ko efisili mai ya vainga le sava tole top se to fa malama fa pulati mai. In that way you are able kara le information ma mai I auto manatu a ngai ile le kako topic ina ya wane ya ile le tulanga fo ile le off track ma le off topic fo ingalo tato ai mana ombia le malama le kule ale mele mana o le tato autu o le sivaenga fanua noa lava ile tulang vele le titilo lalo te misalo le sa vatu fo ile sita to filo all of you maybe 99% of the time lena sa faita fa it's almost like you're giving us a speech ai le matanga o fie fo le titilo le tangata e umalele ya le titilo ai lalo ole o so aninga na mo le kora fine fa mo le titilo mai se ia vatu pele so aninga pe se ala vai le no mato na to titilo mai o titilo la opponents. Eye contact is very engaged. It's very engaging. You're engaging us, if not us, your counter side. It also tells us that you did your job. This is my research. Research. This is what I'm presenting you, and it also compels us to believe esa olo argument na mai ole ta u level na le na ta mafaya to level to langa le to eye contact. It tells us ngang failonga wenga well in advance ole ta to talunga ole ta to debate ole siva enga be careful with supporting evidences as well be on fire to for ilesi tato taluba fa itete level mele le sata u le to langa le methane. Methane is one of the biggest emitted gas. No, I'm not sure it's more pang usila or la methane, and methane is emitted from Povi say to low level. Well, Povi was from the beginning. Olena wing oleta to telang olang olena sa me otowa fat. Luna wing leto telang olang olvaenga le yesa o ko ma fu ma yale amatanga to langale. Ina ona sa yai lava manu ya mele amatanga to langana fa itete lava I evidence so te maya e supporta I auto manatu. Ole svaenga ya pronunciation pe ona fa ya to fo ia le firma ya mpola na every time afa pe le otoa melale eta wai fo ya pe na fa ya to rehearse your debate topics and arguments with your fifa or your outlavo. In that way ma fa na fa long atulato ya ale mele afa pe fa le argument na le fitawi or it doesn't support our position
o le taunga le o le upu lea mea nare e pe ona fautua tu fo i le sita to talunga ta ua le rehearse vice practice run ia ma mauto au talavunga to whawhiangainga ma please speak it out loud even fo i pe ai le whimanau te alu la o talavu whai ai to ainga na yo te laiti po o matua e whalongolongo mai ai po saal whaleo ngā upu ia I do appreciate le tu langa le tu awa fato that you went beyond the topic le tu langa le effects of climate change it's at my ya na sa file le le to sa ilinga da va pele la to sa to lisi round do your research well in advance I think you get the topic 3-4 weeks prior to the kalunga fa ona le temina va ko le topic amata lono to sa in fai ona le leila to tapenanga ai fa malo tu lava mo to funangalo ia ngate leo mna tfadi i fa malo tu fo yo to fianga ngate leo to telabu ia mo lang fa tai I would to concern be as mention a to telabu ingoa wai e nga mo le alwa duma so wano the posture I told to tell if I were launga ele ia me se au ko fa pema malaunga tanga foi ole na tura la vai ol fa finaunga mane launga I tu se pulila e te tu sao ya ma fai ne tanga ai wo mai tau ina toi te longa pena uma o to luile ele pode pena tau pa mi la lo pulila le tu ai po leanga pe sao le si round famul mole ya tasina tulanga tau fa leia o fato e le usa no atu pronunciation fe wo ko suia le fai ole para miang usila ole taua i le mele pronunciation and check it with your neighbor check it with your fa au siaki I told team members ole e tonu sa onga we can't afford to make no mistakes on air ele me fai ko ai fa mole ai fa leila tatu pronunciation fa leonga upu Samoa ai me se foi upu fa Britania o mana ye le points le tolu tu ine lano la au ele mai ele complete mai la leonga fa mai ya teleti munga tafel pala fa langa naile fe endi ele pala me atonu ana ele sea level rise wai foi po feo le tunu ai e wale ma fai ao na po ia le pala tafe mai loe tafe il sami le ma sai non tato se fa pelo tama fe o si le tai ia climate change na swinga na tau ai se ona wo foto I lalo la au pepe wale ma fai ala ona tau pala au mai lo le vai avile sami wati le ile mana ia tu titi lava e tau le tini ai malo mana faali ya telangona pauna ni te mafa tuale fai tau tatu pepa fa mole se ole tau yo le ao ani manatu ai tu uni e reference ai lau fa fina unga ia ona mana ya le na la ve uma o tau le tiro mai le camera le pe tiro mai fo I ai fa mole se si round o me ono fa le lei ai fa pe me la langi o maoa ele tatu tula mai ile fai ngo fa finaunga ia manuia o fato ma sawano mo lisi round after e awai I langona fo ima so ani o tuna tu tatu famsino tatu fa finaunga o fa malo me tau tele su nga sa fa tinoina malo lava te langona to ya le fili le o langona ina me fai ona feso tai le mata o pule wa mai fina wai ia male urtala le fina wai ona pe isi tato mata o pe fa sala esi ile tato fina wa fi fa longo ai me se pe ona isi su nga na fai ya Samoa e winga talo tau winga is winga tau pe na fai su nga nei Samoa tato alo to fali pe na fai su nga pe fa pe il swing al tau tatu yai wale tatu pe sai swing al tau ai no fia tilo pe to te sa ili mai pe ye su nga o mon fai mo tu sa mo le sa mo la vai nei te tatu fa nga ina ia su nga no mai sia tu ia pe fa le tau te le mo tatu si manga o lo ia ne vai tau
ole winga la utala e wa tatou fai mai nei wa tafia le i le matafanga se tulo ai le alu se vai le maunga po la kupu o po tafia i a kupu mau wa ile maunga foule na watu nei o le maunga pito umi na o Samoa le wa ye le na la tu fanga lo o le maunga vai le watu su nga la fai nga ru nga si manga o na pe tau ge se manatu ni la o le su ia le su le maunga po la kupu le mau fa pale ninga o le si me ta o le ta o la fa longo ile sui lo na tolu ona ole mai ngo tau foi tau fa Samoa fai ngo tau fa Samoa foi le so ta e multa to ola ya so uma ia nai va enga nai tau ai foi le a walua wale fitau ile foi lau ile fai ngo fa to anga ia tu na le fa ngo tal sam ona lawa le olanga sa ola mai ai ona so ta ile mal manatu lo na tolu ole va enga tete o suinga le tau I manu o la au le na fa solo mai o mana o te fai mai o suinga o fuata ulu ya so ia e fai fuata foi le te mil nei e il va ngole tunu o fu fa solo ato ale te le lo po se suinga o tau po la na me ala le muli sai na le sa mai so fiu e fa ka ule mo te le lo pe se po suinga o tau po le a to nga va fa pena ia ole fuata mango le si mea el taimi wa el tau sanga wa misi fuaka mang e taimi foi nai ba na fa pena fa ma popola ititi ai ma mai ona wo pe la ufa long o tato finga la va le tau ia foi isia tu nu ma ba nga lo ia ma tala li poti mai ia le ngata foi le ia o isi va nga foi le ato nu foi lo manatu na wa le lope le fo swinga o kaula ko ona tato tala no ai me afia ia e pe ona ufa ia le wa afia o le ulu le fu fa solo ato pe o le tu ina va nga foi le ia e o se tilo foi faltal le te wa ve swinga le tau mo tau fa fefe ia tato ia e mau pel fa tu mal fa mo le tu pe ona fai mai va nga langolang o ia ana me uma me le fo nga le matanga tato fa tu pe le tu wa mele fai tangata ia la fa to no me le tu e pe na il finanga e malo tele fa malo tele mo tato fa finanga ia tauna se atu le si va en o tato tau vanga ia manuia le al faiva ai ato no foi a ngale so ani fa masino ia so ani ya tili ile tape nanga ia pe ato se atu le si va en o tato tau vanga malo la va mo le fa moi Ia se mese pati mo le lau whamsino. Ia whaftai mo fautuanga ma tima inga ia e sang na popo wai ia le taum whai a sawano. Ia mese fwoi o whatu pe a whai au sia le isi la sanga o le tātou whawhinaunga. Na tulawa le whai ngofie lau tō pito la au. Ia mese o le tūlanga whai ngata o e le whawhinaunga tupulanga talavou o le nei tau sanga. O le taun unga e peon tuina mai tongi whamsino. O le tūlango lango o talavo o le whakasai sa wano tongi na mwhaio na lātou maua, tolu se lau, fitu sfulumane ono, tolu, fitu, ono. O le tū teo lau talavo o le whakasai o whato tongi na mwhaio na lātou maua, wha se lau, lima se fulumane lima, wha, lima, lima. Ia o lono winga o le o tūlai mai, ia manu malo lau talavo o le whakasai mai o whato, malo whaftai, amor whai atu, ia e leo le taunu unga lea, a fo ini mea sa whaale tonu ia e mwhaiona o mai le lumanai. A o le sini mtaua ia u whailo tu sa tasini ni o mta upu ia o lo a fiele lo to i whale le ngata lo tātou o tunu. Ia u whapea fo i le vasa Pasifika ma le lalulangi a tō ma lo whaaftai fo i tāpenanga sunga i whawhia ngainga mo lantou whale tua au talavou lau tongia o le nia fiafi. Toi whaupopulenga whaaftai tele ia tātou paanga e peona iele sap o le official commission whainga palota o le Samoa Rentals, ia whape fwori soso ni mai am tanga luenga o soifua maloloina. Se lava le whaata ua ina o le suasusu o le tina ma le Gracia Salon. Na ia tātou paanga ngalele mwhai mai mon whaafonga Samoa. Inisio manatu anoa ia o tupulanga talavou e peona iei le whaafinaunga. Aftai sunga i whamsino,
Whaaftai sa mo ilau mai moanga whai fu wasala sa mātou tanga, a se ngana fo ili nea piafi malu a veifale. O to lava de tautai, a ele atoa tu le li ulon sa, o le a foi se whaatinonga le EFKS TV, o le tau lau sisila malu a veifale lo fina ngalo. O se se whapoponga tātou pokalame ni nama yaso, nu te leina le nea piafi, tō whasai fua.